siya na maging huwa para sa karahayan kan gabos. Siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, uli kay Kristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, alas 12:03 na din pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na pagkaudto sa inyo gabos mga tugang. Ininan kabilugan kan mga baretang kunya na pagkaaga di sa Radyo DCGB. Kami po ang sendong magiging tagapagbareta. Ako po si Renz Luna. Ako man po si Angel Mustaza. Ngunyan sa mga pamayokan mga darakulang bareta sa lado lokal. Politika sa Ginubatan Albay na mamarong na. Skills training, pinapakusog kan TESDA para magamit sa paghahanap buhay. Anom na aligadong drug pushers arestado tuludigdi sa Albay. Punong barangay sa Cam Norte, binadilgadan ninday namidbidan na suspetsados. Sa lado nasyonal, Metro Manila, Cebu asin Davao, ang enot na makaresibin ng COVID-19 vaccines. Mga empleyados kan PGH nagparehistro para magpabakuna. Financial standing kan Social Security System imbestigaran kan Kongreso. Economic chat-chat, tutukaron na nasa plenaryo kan Kamara de Representantes. Bareta sa ibang nasyon, sospetsado sa pananaksak sa New York City subway kinasuhan na. Bareta sa lado nin Karawat, Phil Sports Commission todo ang preparasyon para sa SEA Games sa Vietnam. Enot sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Daing plano si Alkalde Gemma Anong Hoko kang Ginubatan Albay na ipali sa ibang persona ang sayang posisyon na babayaan sa masunod na taon kasunod kang gigibo na 2022 elections. Kanya nagluwas sa pagsasabi na plano niya na maging pambato kan sa inalinyada ayon sa iyang tugang na si Dr. Elenita Onghoko Abirina. Si Onghoko matatapos na kan sa iyang 9 na taon na turno bilang alkalde kan Banwaan kaya mas gusto niya naman sa iyang tugang ang magsalida sa iyang posisyon. Sa ibong nalado dahil paminalawas kung si siyang posibleng maglaban lalo na mababakante ng posisyon kan alkalde. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Padagos ang serbisyong probinsyano para sa mapaangata ang buhay kan mga probinsyano. Sa pangingenot ni ang Probinsyano Party List, Representative Ape de los Santos, sa pakikipagtabangan sa TESDA, kadakol ng mga recipientes ang nakatapos na sa skills training, may kinaraman sa Prepare Land for Agriculture Crop Production sa Sorsogon National High School. Sa iyang sinabi na hanggang na siyaan mapadagos sa
pag-inguha kan mga namamanwaan sa ibong kan mga hagiat sa buhay. Sa iyang sinabi na importante nin marhay na may taas ang skill dahilan tainian kay puhan ngunyan na panahon. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Anom na aligado notoryosong illegal drug peddlers ang gabos na dagop kan Police Anti-Narcotics Agent sa separadong operasyon sa Kabikolan. Sabi ni Police Major Malu Kalubakib, tagapagtaram ng Police Regional Office No. 5 sa Campo General Simeon Ola, na operasyon nagresulta makakuha o para makakuha ng 7 sachet ni pinagtutubudan na shabu. Nagkakantidad ng 3,000 pesos na mark money. Sa Albay, si Michael Duca sa high value target, illegal drug pusher na dakop bantang nagpapabakal ng shabu sa drug operation sa barangay Coro-Coro Tiwi kung saan nakuha sa tulong sachet ng shabu asing 500 pesos na mark money. Sa Daraga Albay man, nadakop man si Miguel Buere kan West Washington Drive, Legazpi City kan sa insya nadakop mantan nagpapabakal ng shabu sa undercover police agent sa Doña Maria Subdivision Tagas Daraga Albay. Nadakop man si Ronnie Dasilio sa barangay Bagong Bayan, Daraga Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan, RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Binadilgadan ang sarong punong barangay sa Labo, Camarines Norte sa iyang harong nin tulong dynamit bidang mga armadong suspetsado kaswapon. Sinabi ni Police Major Malu Kalubakib, tagapagtaramkan Police Regional Office 5 sa Camp Simeon Ola sa Legazpi City na ang biktima namit bida na si Geoffrey Castillo, 58 anyos, kan barangay Makugon kan nasabing banwaan. Ang mag-agom manta nagkakaturog kan mga suspetsados, nagkatok sa pintuan na nagsaginsagin na mga residentes na naghahagad ng tabang sa punong barangay. Kan bukasan, ansaro sa mga suspetsados na arbado nin badil, tulos na pinuputukan ni nagkaperang beses ang biktima na tinamaan sa man iba-ibang parte kan lawas na tulos na ikiganada na kainimantang ang mga suspetsados tulos man na nagdurulag. Sa ibong nalado, pigahanap na kan mga o naman ang mga suspetsados mantang daipa isi kung ano ang motibo sa likod kang krimen. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Multi-5. Kay po na maging maingat asin maigpit ang pagbabantay sa mga urig sa palibot kanal Albay, tangan hindi makalakop ang African Swine Fever o ASF. Basaro sa record kang Provincial Veterinary Office na may petsang Pebrero 15 taon 2021, an malinaw ligaw o waspyo duran ligaw daraga asin bakakay an mga apektado ka na sabing helang. Sigun kay Dr. Pancho Melia, ang pamayo ka na ng bitan ng opisina, dapat pakusugon ang pag-monitor sa natadadang banwaan munisipyo asin syudad sa probinsya tanganing na makaulag or makalawog na nakakagadaan na helang sa urig. Mas magiging maigpit ngunyan ang Legazpi Veterinary Office sa pagdakop sa mga nagtitenda o ninhat meat sa palibot kan syudad. Katakod ini kan sunod-sunod na pagkakadakop asin pagkumpiskara kan task force bantay karne nin mga karneng urig na dai nag-agi sa tamang proseso kan pagbuno. Sigun kay City Veterinary Officer Dr. Manny Stepona, dakulaan maging epekto kan sa indang pagbumonitor sa palibot, tanganing masiguro na malinig asin salbado ang mga karneng urig na bigbababakal sa mga merkado publiko. Nagpatanid ang Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO sa publiko, partikular sa mga albayan na dahil magbalo na magtukad sa Bulkan Mayon. Katakot naman yung kanay record na 5 volcanic quakes sa sinduang rockfall event kan Bulkan Kasuapon. Sigun kay APSEMO Chief Dr. Cedric Daep, kay po na magsunod ang publiko sa pagbabawal kang gobyerno probinsyal sa paglaog sa 6 km permanent danger zone. Dagdag pa ni Daep na mantinidong nasa alert level 1 ang Mayon, kaya konsideradong nasa abnormal na kondisyon pa ini asin dapat na mas lalong maging maingat ang mga albayano. Handa na ang Legazpi City COVID-19 Electronic Immunization Registry para magtipon ng mga datos kan mga Legazpenyong matugot na bakunahan sinda kontra sa COVID-19. Sigun kay Chito Baldo, ang focal person kan QR code sa Legazpi, pwede nang bisitaon kan mga Legazpenyo ang legazpi.gov.ph na website ang aning magrehistro kan sa indang personal na informasyon. Ang Legazpi City COVID-19 Electronic Immunization Registry, ang paagi kan lokal na gobyerno tanganing maaraman kung pirang individual ang mapabakuna. Sa ngunyan, pinag-iinggan ni Armani Baldo ang mga syudadano na magparehistro sa naunang bitan ng website asin magpartisipar sa gigibuhon na rehistrasyon sa 70 barangay sa Legazpi.
Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kay ni. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarteng paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet ups ka para hindi na dying inside. Diet ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ang magaling na mas pinagaling pa. Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixton Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixton Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Rich in vitamin C, anti-inflammatory, at rich in antioxidants. Natural Viagra for men and women. Doc F Mixton Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixton Herbal Coffee para iwas constipation. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Taranuman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtaranom. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan.
Ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Magkakaresibe ng primerong batch din bakuna kontra COVID-19 kan Pfizer-BioNTech ang 34 mga ospital sa Metro Manila, Cebu as in Davao. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, 32 sa mga ospital na nasa Metro Manila, mantanting sarok man sa Cebu as in Davao. Sinabi ni Vergere na isumiter na kan sa indang ospital ang kompletong listahan kan sa indang vaccine recipients sa mga karesibe ni bakuna kontra COVID-19 matapos ang pagkipag-olay kan Department of Health kan nakaaging simana. Sering manigwa pa man girare na nagkapir ang ospitalan kulang pa o dahil pa kompleto ang sa indang quick substitution list o backup recipient in kaso dahil mag-abot ang nakatalaan na babakunahan. Sa ngunyan wala pang piguluwas sa kompletong listahan kan mga ospital na enot ng makakaresibi kan bakuna kontra COVID-19 ng Department of Health. Maski enot na nindang sinabi na kaibang digdi ang mga COVID-19 referral centers arugan PGH, Lung Center, Dr. Jose Rodriguez Memorial Hospital as in East Avenue Medical Center. Nagparehistro na para sa COVID-19 vaccination ang haros gabos na empleyado kan Philippine General Hospital o PGH. Sigun kay Dr. Jonas Del Rosario, PGH spokesman, nasa 94% o katumbas nin 5,640 na mga empleyado kaibahan ang mga non-medical personnel ang nagparehistro para magresibi ni na bakuna kontra COVID-19. Sigun kay Del Rosario, nagkapera sa mga daing nagparehistro, iyo ang mga may helang, mantang ang iba naman gustong pang halaton o obserbaran nin mas halabang panahon ang epekto kan bakuna sa mga natudukan na. Igwa man talagang ibaan pagtubod sa bakuna na daiman hindi pwedeng baguhon. Bilang saro sa mga COVID-19 referral hospital, kaiba na ang PGH sa mga prioridad pag-abot sa distribution kanin bakuna. Pag-uurulayan na kan mga opisyal kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang posibilidad na pagbilog ng compensation package para sa mga mababakunahan kontra COVID-19 na makamati ng grabing side effects. Sikun kay PhilHealth President Date Giran, nakaalam na to karon o nakalaan na to karon ini sa pagtilipon ng PhilHealth Board sa maabot na Webes. Kasabay kay ni siniguro ni Giranan sa publiko na ang pondo or may pondo ang PhilHealth para simbago ng pagpapabulong sa danyos na dadarahon kan bakuna kontra COVID-19. Enot nang nangapon ang si Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez Jr. sa Kongreso na magpasar ng identification law na kaibahan sa requirements kan COVAX facility. Nasa 700 na mga medical personnel kan Philippine National Police o PNP ang nakalinyada para sa primerong matutudukan ng bakuna kontra COVID-19. Ini ang sinabi ni PNP Deputy Chief for Administration Lieutenant General Guillermo Eliazar sa oras na maging available na ang bakuna kontra sa COVID-19 sa Pilipinas. Sinabi ni Eliazar na igwaman sindang listahan ng mga personnel kan PNP General Hospital na piglalauman na enot ng manababakunahan. Apera digdi, sinabi ni Eliazar na kaibahan man sa primerong batch kan mga resypiente ang mga police officers na ididestino sa pagtaon ng seguridad sa pagpuon kan vaccination program kontra COVID-19. Nagpositibo sa COVID-19 si Police Brigadier General Florencio Ortilla, ang hepe kan Aviation Security Group o PNP ABSE Group. Kinumpirma rin ni Administrative Support o COVID-19 Operations Task Force Commander as in Deputy Chief for Administration, Lieutenant General Guillermo Eliazar. Sigun kay Eliazar, nagsairaron na si Ortilla sa medikasyon as in naka-isolate naman mantang pagtatapos sa sayang 14-day quarantine period. Pebrero 2 kang maglibot si Ortilla sa NAIA para mag-inspeksyon kasabay kan sa iyang primerong aldaw bilang hepe kan ABSE Group. Nakatindir man ini sa Comland Conference sa Clark, Pampanga. Asagin nakamati na ng simptomas ng COVID-19 pag uli din Manila. Nagtagaman in 150 milyon pesos na pundo ang lokal na gobyerno kan syudad ng San Juan para sa mga individual na nakakamati o makakamati ni na adverse effect kan bakuna kontra sa COVID-19. Sigun kay San Juan City Mayor Francis Zamora, handang gamiton kan lokal na gobyerno ang sa indang 150 milyon bilang medical assistance sa mga taong makakamati nin side effects kan nasabing bakuna. Piglinaw ni Mayor Zamora na bako sana para sa COVID-19 ang nasabing pundo kundi ini pagagamit para man sa mga medical assistance.
Piglalao man na day makakabalik sa pre-pandemic level o bago pa man nangyari ang pandemya, ang ekonomiya kan Pilipinas sa laog kan masunod na 2 taon. Base sa projection ni ING Bank Manila Senior Economist Nicolas Mapa, napiglalao man na malangkaw ang average na 5.1% sa nang ekonomiya kan Pilipinas ngunya na taon. Mas sa baba ini sa nairehistrong average sa 6% na pag-angat sa ekonomiya kan nasyon bago nangyari ang COVID-19 pandemic. Mantang biglalao man na mapakul man sa 4.5% ang inflation o kaskas kan paghiro sa presyo kan mga barakalon. Asin serbisyo sa nasyon ngunya na taon halangkaw man ini sa target na 2 sagkod 4% na sanaan inflation rates kan gobyerno. Inapod ni Mapa ang kombinasyon kan bagulbol na recovery sa ekonomiya asin halangkaw na inflation rate bilang slowflation. Inirekomendar ka National Economic Development Authority o NEDA kay Presidente Rodrigo Duterte na ipairarom ang bilog na nasyon sa Modified General Community Quarantine o MGCQ poon sa Marso 1. Sigun kay Acting NEDA Director General Carl Chua, nakamawatan kay ning maresolbaran ang halangkaw na level kan mga Pilipinong nagugutom sa nasyon. Dagdag pa ni Chua na nagdaranin 1.4 trilyon pesos na income loss poon kan ipautob ang quarantine restriction kan 2020. Ini katumbas ni 2.8 billion pesos na sweldo o income kan mga empleyadong nawawara kada aldaw. Apera digdi, inirekomendar man kan NEDA nagikan sa 50% na kapasidad sa mga pampublikong lunadan, itataas na ini sa 55%. Nagtutubod man si Chua na napapanahon naman na para tugutan na makaluwas ang mga Pilipinong may edad 5 anyos sa god 70 anyos gikan sa presenteng 15 sa god 65 anyos. Hinagad man kan NEDA kay Presidente Duterte na ibalik na ang face-to-face classes sa mga lugar na hababa ang kaso ng COVID-19. Solamente ang presidente sana ang pagtatawanan ng poder sa irarom kan 1987 Constitution na magdesisyon sa kipagrelasyon kan Pilipinas sa ibang nasyon. Iyan tinawan ng duo ni Presidente Rodrigo Duterte sa saya naging ulat sa bayan Kasubanggi matapos sa tuyawon ni na Vice President Leni Robredo as Senador Panfilio Lacson. Ang garong pangingikil aligado kan presidente sa Estados Unidos para sana may mantenir ang Visiting Forces Agreement o VFA. Inabisoan naman ni Presidente Duterte ang Vice Presidente na magkuha ng refresher course sa law in kaso man swerte yun ning maging masunod o masunod na presidente kang nasyon. Inabisoan man ni Presidente Duterte si Lacson na magkonsultang una sa abogado bago ini mag-post sa social media. Pupuna na kan Kamara de Representantes kan Kongreso na pagdebatehan sa plenaryo ang mga resolution of both houses number 2 o ang propestong lane para amyendaran ang restrictive provision kan 1987 Constitution. Sigun kay House Committee on Constitutional Amendments, Chairman Alfredo Garbin Jr. na mapuon ini sa Pebrero 22 ngunya na taon. Daiman masabi ni Garbin kung gurano kahaloy na magiging deliberasyon sa plenaryo pero naglalaom ini na dai sinda malidipisilan nin maray. Lalo na tabase sa manifesto of support kan super majority kan Kamara dakol ang nagsusuporta sa economic chacha. Natukar naman ang gabos sa komite asin dakol na taon naman na pigbubusol ang mga paabag amenda sa nagkaperang probisyon sa konstitusyon. Ang sigurado sigun kay Garbin na makikipagdebate iyo ang mga kongresista na protectionist o habo pa man giraray na mahiro ang restrictive economic provision. Isisingit man digdi ang mga tataramon na unless otherwise provided by law, partikular sa Articles 12, 14 as in 16 kang Constitution and RBJ number 23 pinagdirinuhan mismo ni House Speaker Lord Alan Velasco na may kamauotan na makatabang sa ekonomiya kan nasyon na naapektaran kan COVID-19 pandemic. Iimbestigaran kang Kamara ang sitwasyon pinansyal ngunyan kan Social Security System o SSS. Kini matapos maaprobaran ang propwestong lakdang na paramientra sa suspension kan contribution hike kan SSS members ngunyan na taon. Kamawotan kan House Resolution number 1563 na maaraman ng tunay na kondisyon kan Social Security System o program na pwedeng mga ipo nintulo sa pagsimbag kang Kongreso. Sa paagi ka ni maremedyoan asin mas mapapakusog pa ang financial condition kan SSS.
Mantenido sa dating kantidad ang pensyon na mariresibikan mga senior citizens sigun kay Social Security System o SSS President and Chief Executive Officer Aurora Ignacio. Iniapisar kan patanid ni Bayan Muna Representative Carlos Zarate na igwang ipinangako na pensyon sinda dating SSS Chairman Amado Valdez as in President Emmanuel Doc. Sigun kay Zarate na naipasar ka na 2017 ang sarong executive order nagmamandato na itaas sa 2,000 ang pension para sa mga senior citizen. Paliwanag man ni Ignacio na warang legal na basihan ang hirit na 1,000 pesos na aumento sa SSS pension asin dating na receiving mandato ang SSS gikan kay Executive Secretary Salvador Medialdea. Tinawanin doon ni Zarate na personal niyang nakahuron ang mga dating opisyal kan ahensya asin igwasindang napag-ulayan na aumento kan pensyon. Pinaimutikan man ni Zarate na bako totoong daing commitment na nabilog sa ginibong pagdangog sa Kongreso asin Senado. Enot kay ni sinabi kan SSS na sagod 2 taon na sana maduraraan na receiving pondo kaini na nasa 540 bilyon pesos. Bareta sa ibang nasyon, inaresto asin sinangatan ng kaso kan New York City Police Department ang suspect sa apat na insidente ng pananaksak sa subway na kinagaran ng 2 katawo. Sigun sa NYPD Transit Bureau, kasong murder asin attempted murder na sinangat na kaso kontra sa suspect. Pinasalamatan niya ang nagkapirang mga nakahiling sa insidente na nagresulta sa tulos sa pagkadakop sa suspetsado. Matapos ang pangyayari, nagbugtak na ang NYPD ng kadagdagan ng 500 na kapulisan na namapatrolya sa subway. Matapos ang napat na insidente ng pananaksak sa laugsanan ng 24 oras. Sa kanya nagpaparahay pa ang 2 biktima mantang pigaram pang marahay kan mga pulis ang motibo kan suspect sa pananaksak. Bareta sa Ladonin Karawata, tudo kayod si Philippine Sports Commission o PSC Commissioner Ramon Fernandez ang napiling Chief the Mission kan Philippine Delegation sa Vietnam Southeast Asian Games tanganing maasikaso ang pagbelta sa ensayo kan mga atletang nasabak o masabak sa 31st SEA Games na mangyayari sa Vietnam ngunya na taon. Sinabi niya na tinukar na maninda ang pagbalik ensayo kan mga atleta sa Philippine Olympic Committee. Punteriya ninda na mag-ensayo asin makanda ang mga atletang masabak sa SEA Games. Gib Bisky, anapod kan mga eksperto sa siyensya sa teknolohiya sa imbensyon nindang motorsiklo na pwede sa daga asin tubig. May top speed din na 80 or 80 miles per hour sa daga asin sagkon 37 man o 37 miles per hour sa tubig. Yan ipigpapadalagan ng 2 cylinder o 55 horsepower engine na di gasolina. Sa paagi kan Gib Bisky, madali sa ng pagbiyahe dahil in less than 5 seconds, pwedeng mag-shift from land to water and vice versa ang amphibious motorcycle na ini. Istorya na iiba. 2 dating magkaklase sa high school sa Indiana, USA na kanakaaging aldaw sa nasa giraray nagkahuron sa Facebook ay nabigla kan madiskubre na kambal palansinda. Dahil ataman, haloy ng pig-iimbestigaran asin pig-araman kanang ngunyan 50 anyos ng si Karen Warner ang pangaran kan sa iyang biological mother. Kan maraman niya ini sa paagi kan pagbutingkay kan mga kan sa iyang adoption records, nadiskubre niyang may kakambal palan siyang lalaki. Nadibisilan siya sa paghahanap sa iyang kakambal dahil day nakabugtak sa records ang pangaran kaini. Marahay na sanang naisipan niyang maghiling sa listahan kan mga botante sa sendang lugar asin hiniling ang mga pangaran kan lalaki duman na may kaparehas niyang kumpleanyo o birthday. May tulong pangaran na nagluwas alagad ang pangaran na Mike Jackam an enot na nareparo asin nagkakuha kan atensyon ni Warner dahil naging kaklase na ini kan high school. Pinadarahan niya ini ni mensahe sa Facebook si Jackman asin na nagtugot man ini na magpakuha nin DNA. Kaibahan niya para makumpirmar kung kambal mananggad sinda. Kan magluwas ang resulta kan DNA test na kumpirmar na sinda mananggad ang magakambal kaya ngunyan oral daw na sindang naguhuron. Magmaman si Jackman sa nangyari dahil daipa niya namamatayan na igwanin kaulay ng kulay
sa buhay niya alagad ngunyan na sana naaraman kung ano ito kung nahiling niya an sa iyang kakambal. Pebrero 16 kan taon 1899 kan magsurat si Apolinario Mabini kay Galasiano Apisible sa Hong Kong malungod sa outbreak kan Filipino-American War kan Pebrero 4 asin binasolan American na iyon nagpoon sa nasambit na kareribokan. Si Apasible, parientes ni Dr. Jose Rizal, co-founder kan La Solidaridad sa organisasyon ng mga Pilipino naghahagad ng representasyon ng Pilipino sa Spanish courts asin Partido Nacionalista o Nationalist Party, ang pinakasuanoy na political party sa Pilipinas. Para sa kamugtakang kampanahon na sa linyan Pag-asa Legazpi, Pag-asa, please come in. Para po sa kalagayan at pagtaya na ating panahon ngayong araw, February 16, 2021, Field ang frontal system o yung shear line ang siyang nakakaapekto dito sa may silang bahagi ng Visayas at hindi po sa Mindanao. Samantala, northeast monsoon naman ang patuloy na nakakaapekto sa Luzon. Kaya naman po dito sa atin sa Bicol, maaari pa rin po nating asahan ang maulap na kalangitan na may mahinang pagulan. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin na magmumula sa may hilagang silangan ng Iral na may katamtaman hanggang sa malakas na pag-alo ng ating karagatan. At sa ngayon, wala naman po tayo nakataas na gale warning sa anumang seaboard ng Bicol Region. At samantala may binabantayan po tayong isang low pressure area. Huli po itong namataan sa layong 1,450 kilometers silangan ng Mindanao. Ang kasalukuyang low pressure area ay nasa labas pa nga po ng Philippine Area of Responsibility at sa ngayon wala pa itong direktang epekto sa alimang bahagi ng ating bansa. At ang ating inaasahang agwat ng temperatura nasa 23 hanggang 30 degrees Celsius at ang ating araw ay sumikat kanina 6:07 ng umaga at ito'y lulubog sa ganap na 5:51 ng hapon. Mula po dito sa Pag-asa DOST, Janice Rosero, nag-uulat. Salamat, Miss Janice Rosero kan Pag-asa Legazpi. Yan ang kabilugan kan mga baretang ngunya na pagkaaga digdi sa Radyo DCGB. Sinurat matarabang tabang dyan sa DCGB News Base. News Director Edwin Peralta, syempre News Manager Mar de la Cruz. Kami man po sa inyong naging tagapagbareta. Ako po si Rans Luna. Sa pangaraman kan Lalo Technical, June Napoles, ako po si Angel Mustaza. Dahil maghali. Babalik pa ang Iskaramusa pagkatapos ang kanagkapira mga pagirumdo. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Bago isulog ang sa indong face mask, maghugas nin kamot gamit ang tubig asin sabon. Mag-alcohol o sanitizer. Hilingon kung may gisi o luho asin isulog nin tama na natatakupan ng dungo. Ngimot asin kuko, mantang ugalion ang paggamit nin face mask para dai makaulakit o maulakitan nin helang. Ang COVID tip na ini, hatod sa indo ni Dr. Christopher Gannon, kan Daddy's Angel, Diabetes and Medical Clinic. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568.
Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Kaping swak sa iyong panlasa? Mixton Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixton Herbal Coffee. Ang kaping para sa lahat. Doc F Mixed Coffee, Immune Booster, Anti-Constipation. Doc F Mixed Coffee, ang kaping para sa lahat. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. The Big C Card na tayo! Also available, Doc F Mixed Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, alas 12:39 na. Ninpagkaudto. An oras hatod sa Indokang. Surf powder with Active Clean. Singaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus Brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag-Farex B Complex everyday. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasa. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Mga idol, alam nyo ba? Ang sabi ng mga eksperto, may malaking tulong ang pag-inom ng maraming tubig sa ating katawan. Sabi naman ng Doc Alternativo, kung tubig lang, kulang! Alam mo bang wala ng minerales ang bottled water na iniinom mo? Kaya patakan mo na yan ng Doc F Fulvic Minerals, food for the cell, anti-diabetes, anti-hypertension, at may 70 trace minerals na kailangan ng katawan mo. Kaya mga idol, ang tubig na iniinom ko may patak na Doc F Fulvic Minerals. Doc F Fulvic Minerals, Doc Alternativo products. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixed Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, marina, entra na sa Escaramuza. There lived a certain man in Russia long ago. He was big and strong, in his eyes a flaming glow. Most people look at him with terror and with fear. But to Moscow chicks, Papa Mar, tingnan mo ni Kuya Renz. preacher full of ecstasy and fire. Ay! Ay! Maray na udto tabi sa Indoga Boss mga tugang. Rasputin, lover of the Russian queen. There was a
Naka-max volume man pala ang cellphone ko. Oy, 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 oy! Ano pa man? Ano pa man yan na yung pigtataram? Ano pa man? Iskaramusa na, nani, nonoy. Tita, tito, mama, papa. Lolo, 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 lola, lola. Magpatunaw na kansa ng mga ginao na sinigang, adobo sa asin, adobo sa toyo, adobo sa suka, ano pa man iyan. Mag-iribaran kita ngunyan sa Iskaramusa. Kaya ba siyempre ang one and only, ang solamente, ang totoy noon, pero tito ngayon, tito nakabay po yan, Rans Luna po. Siyempre, ang sa kuyang solo man na solamente man ng And partner. ang sa kuya man. And ako man po, ang kagandahan ng South. Angel Mustaza po, marahay na pagkaud to sendo dyan. Oy, maray na udotabi sa kabos na nakantabay dyan sa magpuon dyan sa 1st District Can Albay, 2nd District, asin 3rd District Can Albay. Uy, sa mga taga-Ginubatan tabi, maray na udotabi sa inyo kabos dyan, ha? So kabos sa taga dyan sa may barangay Travisia, Candido, Batan, Albay, maray na hapon po. Maray na uto sa inyo kabos. Sa Kamalig man, sa sentro mismo ang Kamalig, ha? Makasugan DCGB niya sa Kamalig Public Market. Mas marahin na uto tabi sa inyo kabos dyan, no? Dyan sa may Ligaspe, digdio sa Rizal Street. Sa Rizal Street, sa barangay Rizal. Makasug tabi ang DCGB tabi dyan, ha? Maray na uto po sa Endo, Gabos. Ang sa pong numero 0966-1931-118, 0966-1931-118, or sa Smartman tabi mga tugang 0949-4334-061. Sa Smart 0949-4334-061. And sa kuya mo na number, 0915-415-4899. Again, 0915-415-4899. There was a cat that really was gone. Rasputin. Ano mga tugang? Kung kamo daw mga tugang hapoto na, nag-effective daw mga tugang sa ginibong road clearing. Kanya-kanya ng tiripon-tipon ngunyan sa mga barangay captain, ha? Kanya-kanyang assessment kung may naginibo man ang sinta sa ginibong road clearing operations, ha? Iyan mga tugang iling-ilingon ta. Kung in kaso man magluwas na sa evaluation kan DILG, dyan may iling kung sisay talaga sa mga top performing LGUs manungod sa pagpapasunod kan road clearing, ha? Demands to do something about this outrageous man became louder and louder. Sabi ni Kuya Boy Mata, pagibati man tabi sa crossing humapon, so makikidapit sa nanahon ko, now nagamati Sindanao po sa Indo. Uy, maray na pagkauto tabi dyan sa Indo. Sa humapon po, ano? Condolence po giraray Kuya Boy Mata, ha? Diyan sa mga taga-humapon crossing po, maray na udto po sa Indo Gabos. Maray na udto man, sabi ni 5329. Sweet hello to you, Ma'am Angel and Kuya Renz. Nandito naman kami natutuwang makinig sa program niyo. Hindi ko alam, Kuya Renz, kung sa inining lugar. Sige na po, text ka daw kung sa inang lugar. Bati-bati yung talamang, ha? Yan nga ni mga tuga sa bigtataramta. Sabi ni Kuya Boy, salamat sa Gabos na nagtabang tabi, ha? Salamat databi mga tugang, sabi ni Kuya Boy Henry Boy Mata, Kuya Henry Boy Mata po, ha? Ang samuyang piloto sa mobile. Piloto / reporter. Yeah, The best. The best. All in one. Dito sana all in one ay ni si Kuya Boy, ha? Dito sana may tagaluto naman kita. Yung mga Grabe ka. tinutungan na pato na talagang paborito ko, Kuya John. Wala pa yung pato natin, Kuya John. Hindi na tayo ha? Manok na lang na native. Hindi, masarap yung pato, eh. Pinatikim ako nito ni Kuya John ng pato. Napakasarap Yan talaga. tatay ito sa sana. Sisi ang akim sa mo. Yan pikataram, Kuya John, na you dip pato sa siram. Ha? You dip pato sa siram, ha? Talagang masiramon. Ang pato ni Kuya John. Talagang matindi. Hoy, sabi ni, may nag-text sa Kuya. Sabi ni 2884, happy listening sa Bardizo family dyan sa Binisitahan Island, Bakakay. Thanks to Pai Ed and belated happy birthday to Lolo Melchor. Maray daw to po sa inyo Gabos dyan sa Binisitahan Island, Bakakay. Makabisita man daw dyan sa Binisitahan, ha? Oy. Hindi ko yan aram kung sa inyo yan. Hindi ko din aram. Pero aram mo sa Bakakay. Dakol yan, ha? Isla. Mga dagat. Dagat. Sarong nga sana ng dagat. Sarong ng dagat.
Dakulungan Resort, ha? Ay. Dyan Sabi niya, stiga po ito ba, Kuya Renz, Aha. kung si sa iso C5329, sabi Aha. niya, sa Pandan, Ligaw City po, while gumagawa ng module, nakikinig kami sa inyo. Uy, maray na ito po sa inyo, Oy, ha? baka rin ang pagsimbagang module, ha? Kaya ngunyan mga tugang baga present din panahon, pag ururo ng talo yan ng module na yan. Oy, Ano araw mo? mo, ako na nalilipisilan ako kang module kang tugang ko. Ayun na nga na yung pigtataram ko. Dahil man so aki mga tugang minsan so so nagigibos. So mga magurang na nagpapaano na sinda, Siyempre, nagko-contest taray man na. talaga kaya nung Tito Renz. Explain Oo. ko sa imo, ha, kunata. Sige Ikaw lang. man daw, grade 6, Mm. papagibuhon ka i-shoot ka kang advertisement mo, Oo. kung anong product ang i-sell mo just in case. So ibig Kaya sabihin, di talaga nag-akma minsan. Oo, di mo nag-akma. Magibuha ka brochure, Aha. kung ano sa product mo, ma-shoot ka advertisement, tapos isend mo through online. Paano So, nasa karayong barangay. So mga warang internet access na pigtatarama. Kaya ayan mga tugang man so para sa kuya, yan mga tugang so dai na iling kang DepEd na posibleng luho sa sistema. Lalong-lalo na mga tugang manungudig di sa module. Taday man ako unta mga tugang, day mga bus na maestra talaga. Kayang i-penetrate yan ng mga lugar lalong-lalo na para ihatod sa niya ng module ba ko. And ang saruman, ang matidigita man, matitesting kung kung paano inigigibon ka ng mga estudyante with the help of their parents. Okay, tabi mga magurang kita maggiyasan na kita sa mga akita. Kung di talaga aram nindong di man talaga ni partikan ang kan leksyon. Duman na ka mga tugang mga magurang maglaog sa eristoryahan na. Pero kung kaya din nindo pag ubuso nakamugabos magsimbaga. First honor. First honor ikang baka at pag first honor na akin mo ikang Mama ni. sabitan. Mama ni. Ikaw pang sabitan kang medalya. Ibig sa aki mo sabi ni Madam na sabi ni 884, ang binisitahan baka kay po ay going to Misibis Kagraray pwedeng Baylan Tabi. So digdi kita maagi sa may Santo Domingo, Madam Pwede kayo mag-agi sa Santo Domingo, so pasiring sa Kagraray. Magayon Diyan man talagang agi. Iyon, dyan ang agi. Oo. Parang iba? Parang man natin kay iba. Parang iba talaga? Di ko aram, di ko sure. So tulay duman na sikat na kulay pula, tama? Ano ito? Ano nga nitong apo dumain? Ano ito? Yawa Bridge. Buwa ka ba ko? Yawa Bridge Santo Domingo. Sula Bridge! Ha? Sula Bridge. Sula Bridge. Magayon dyan mga tugang. So mga riders club baga dyan, nag-aarage sa Sula Bridge. Sorry, pass na kami dyan Charot. Ako di pa na ka dyan. Di ka ba na ka dyan? Sa pagkaluhali ko magmotor-motor. Iyo. Kaya plano ko na magduman, kaya iguan ng oras na bakante. Pakita baga mga tugang, busy kita pirmi, Ang unyan pa daw na panahon na. Ngunyan mga tugang, data lang naririparo iniong pinagtataram na agritourism mga tugang. Digdi sa palibot, tagbuburutwaan na. Basta ikaw mga tugang may daga ka na bakante, as in, dit sa na mga tugang na design sa imong daga. Alam mo nangyari dyan sa may parting bunga. Ikaw na dyan nag-rise bigla na agritourism Meron bagang pinakasikat digdi mga tugang ining farm plate dyan sa Gabawa. Ayan mga tugang, dapat i-promoter taman nyo yan. Nangunyan, pabalik na kita sa normal. Pigalat na sa nangani, mabakunahan ka po. Sibitataram na magkaigwa kitang herd immunity kontra sa COVID-19. Pero, ngunyan na presenteng oras mga tugang, kanya-kanya ng bukas sa mga agritourism. Yan dapat ay anticipate. Yan ang i-promote mga tugang. Sa Legazpi, Tito Renz, igwa na sila kang QR code. Kanina, nag-try na ako, tig-visit ko na sa legazpi.gov.ph. Nag-register na ako kang sa diri ko. May mga questions duman, edad mo, before ka ito, ang maluwas duman, sa may page siya kang Legazpi, website siya kang Legazpi, kasi sa baba lang ang pandok ni Mayor Rosal, yung duman, QR code. Tapos, may nakalag duman, kung ika, 18 years old, pataas. Kung below, di man ka maluwas duman sa mga option. Kaya dapat 18 and above kumarehistro duman. Tapos duman, so name, address, tapos tigahapot duman kung ika ngayang may presente ka ngayang na-experience na helang. Tapos ang duman is sa pinakababa, kung ika nagtutugot ka ng bakunahan. Tugot, tapos undecided. Magayon ang sistema kang QR code, para mas mapadali sa pagpabakuna. Taisipon mo mga tugang, kapapilahon mo ining mga tao mapabakuna. Siyempre na magkakabarlanggado yan dyan, yaon sa na yan dyan sa may
Maski magsabi ka na nga ning sa may basketball court sa naka mo magpwesto. Kung warang araw-araw kayo na sistema, dapat iyan mga tugon sa pigtatarama, dapat sistematiko. Dapat malinig ang pag-execute ka iyan. Kaya ba kanya-kanyang LGU baga mga tugon, hinagala na vaccination plan. Oo. And then, duman man sa day kayang warang internet connection, day daw maghadit kasi may maglilibot na buro barangay, one team, composed kay tulong persona. Hahaputon kung ika matugot ka magpabakuna or dai. Pero sa pagbabakuna, instant na duman na mismo sa harang ibabakuna. Hindi. Bawal da sabi ni Mayor. Ay, man ang gatay ko pala iyan time limit ining bakuna. Pero dapat yung frozen baga. Tapos may IATF bagang guidelines sa bawal sa mga buro barangay daang. So, ibig sabihin, pag nagtugot ka magkunahan, ililista ka. Oo, master listing na and profiling na. Duman ilingon kung kumustaan na health mo, at least duman mailing kung pwede ka talaga, qualified ka na bakunahan. Aha. Pero mga tugang, iniong pagbabakuna tabi, kaya kita baga, pinag-urge ta nagabos, pinag-bubusol mo pirmidig di sa radyo, na magpabakuna na kita, mga tugang, tanganing magkaigawa naman kita ng immunity. Ining bakuna mga tugang talaga. Actually, alas kabos man na bakuna, may side effect yan. Depende na yan mga tugang kung paano ma-receive kan sa imong lawas. Pero halos gabos man mga tugang sa ibang nasyon ilingaw, wala man baga nangyayari na talagang malala talaga. Pero dito man masisiso habo talaga magpa-bakuna. Dapat lang, sa public, mga reliable sources lang ang pag-aram mo ng information para at least kahaditan ninda, mabawas-bawasan. Ikatito rin, mapabakuna ka? Mapabakuna ko pag iguana. Okay, bala ka. Inot baga, ang bakuna kaya baga, dayo man in-release sa public, kung dayo man nag-agi sa tamang proseso, lalo naman sa scientificong basihan. Sa pinag-uurunta di mga tugang, so pagbulong na kayo ng pandemic, natapabayaan ta daw ng pandemic na halabang panahon na magtinirdig di sa tuyang kinabang. And remember mga tugang, may nabasa ako sa rong article, dahil lang mga tugang sa internet ko, di sa rong lehitimong scientist. Sa kita mga tugang, actually kita, nagbabasa man kita mga vlogs, iba ang vlog sa vlogs. Ang vlogs mga tugang letter B, ining mga article na pagsusurat sa internet, ang V man, ang vlogs, yung bigla iling mo mga sa Facebook baga, na what's up mga kapatid, mga vlogs ito, so may video ka ba mga tugang? What's up mga kapaa? Yan, mga rog ito, vlogger ito. Ang babasahon ta mga tugang, so mga vlogs kayo yung mga scientists. So mga scientific study mga tugang, ining COVID-19 mga tugang, possibly, bako lang ini mga tugang, ang posibleng magbutwa na helang, Dahil lang ta mga tugang, dakul pa na mga helang, kay tupang mga inot na panahon, bago pa man nagkaigwa ki Ice Age, digdi sa satuyang kapalibota, bago pa man nagyelo mga tugang sa norte, dakul na dyan mga tugang nakatagong mga helang. Kaya baga, kita, naghahadit man kita, kuning kaso man, bigla baga yan magkairestorbo yan, biglang may nagburutwa na naman na helang. Ining COVID-19 pandemic is one of the deadliest pandemic in human history. Kaya ito ang pinaka talagang deadliest pandemic talaga ito. So, bubonic plague o ining black plague. Uminatake mga tugang dyan sa Spain, tapos sa China, as in sa Russia, kan mga nakaaging panahon, with over millions of people died. Pero ining pandemic mga tugang, ini sa pinakamakaskas na mag-spread. Ilingon mo in just 2 years. 2020 nagpuon nagpuon ito pala actually last quarter of 2019. Pero ilinga ang epekto mga tugang hanggang ngunya na presenting taon na pantulunang taon na mamatian ta pa. Saro pa ng Pilipinas, so pinakahalaba kitang lockdown sa ibang nasyon, nag-lift na kan lockdown kita, may pinakahalaba pang lockdown Gawa pa kitang mga quarantine measures. Actually, dito man masisi ang government kasi nagpo-prevent lang naman ninda na day na mag-spread ining virus. Kasi grabe na nga ng epekto kanin sa ekonomiya ta. Kaya lang, ang problema nga ng mga tugang, so magpabakuna ako, mapakusog na sana ako resistensya. Tama Pwede man.
magkao ka sa nandiyan prutas, ha, gulay, ha, magpakusog ka resistensya mo, di ka magparaluwa sa harong mo, pwede pa yan. Pero kung dinunong ka pang di man ako mapabakuna, pero sige mong luwas, pasaway ka, yan ang madunong sa payo, yan ang makulog sa payo mga tugan. Kaya kanya-kanya makita ki opinion. Sabi ni sa DCGB News Online, may nagko-comment, sabi ni Sir na RG Marquez, maray natutabi sa inong duo watching live from San Rafael, Ginubatan habang nagigibo Kimol Jules. Mabuhay DCGB. Uy, maray na pong tabi sa imo, Sir na RG Marquez, ha? Sabi mo naman ni Mary Jean M. Coral, maray natutabi pabati po ang Bueno family dyan sa Amumunting, Castilla, Sorsogon. Nakaabot kitang Sorsogon, ha? Oo, makusugon na. Actually, makusugon ang DCGB dyan sa parteng Kumadkad, Castilla. Taharan ni maganda ng kagbako. Makusog talaga dyan. Tapos, saro pa, bibidin niya si VP Henry sa Sorsogon. Bibidin niya si VP Henry sa Sorsogon. Pagkabuto pa sa ng Sorsogon dyan, naputon mo ng pangalan ni VP Henry, bibidin niya si VP Henry. O bago ang gabos mga tugong, may saro pala na akong amigo pala. Nagpiganap niya nakaano niya sa mga tukang sa Tinampo. Ay, nailink ito. Si kuyang Patrick amigo Lee. si Patrick Lee, ha? Kung si Semantabi, nakasabatan kayo ni Patrick Lee Kasubangge, bandang alas 7. I-describe mo. Wait, i-search ko si Pat. Sige daw. Wait Kita lang. magtapos. Sa pahabol ta daw, aram mo mga tugan, nagtapos pa sana sa Valentine's Day, nagkaigwa na ki-istorya dyan sa Legazpi. Kung paano maghanap kay true love, ha? Matindi man ini talagang sa kuyang friend. Yan yung si Patrick Lee, ha? Sabi niya mga tugang kaya, may Sabi niya, na. Sige. Wait lang, Wait lang, tanawara. Malaga ka nag-internet digda talaga, ano? Ito na. Sige daw. Help! So habang pauwi ako ngayon lang, dumaan ako sa may Tut Albay. I crossed the pedestrian lane, then I saw this cute guy sa kabilang side ng kalsada and he's crossing then, magkasalubong kami. Then I look at him and he was looking at me too. Pero I look away, then pagtingin ko ulit, he's looking at me. Yes. With open and close parenthesis, kilig. Yes. So nakipagditigan ako for like 3 seconds. Yes, while crossing, hindi ko kinaya. So I look away ulit and binilisan ko paglakad ko sa papuntang Tut. Then paglingon ko, wala na siya. Oh my G, help me find him. Oh my G, I'm being desperate. Pero talagang parang there's slow motion that happened and at the same time, ang bilis nung pangyari, OMG. He's wearing a blue polo shirt and eyeglasses, medyo long hair na maputi and matangkad. Yan ako ikawang ikatabi iyan nonoy. Having describe ni Patrick Lee, i-message mo na siya, inlain-labon da sa imo. Piga, nagkabiyo pa, nag-agad pantabang sa tuya. Nagparadyo, ha? Ayun ang mga love story nindo, nakakakilig talaga, ha? Ano lang telenovela. Parang nasa TV na tayo, Parang mga ganun yung style, ha? Paano kayo ni mga tugang? Alaw na yung pagkahapon. Salamat po sa daw pag-antaba, ngunya na pagkaudto. Kami po ang sino na kaibanan sa pangaran ni Kuya John Napoles, san alamat kan Polangi. Asin si Mark San Madrid sa IT. Ang lalaking pugi lagi. Asin siyempre, small but terrible yan, ha. Mark San Madrid. Maski sa Diring TV, kaya kayo nang mag-establisher na. Talagang matinding mga technical works kayo niya. Talagang idol ko yun, Yan na, tara na! Ayun na. Salamat po sa inyo pag-antaba. Goodbye and mabuhay. Just na lang ang beer brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my feet